Hoeveel mensen houden maar route? Ik vaar dat route. Ja, Wist ik net eens. Ja, hier Nee, hier. Ja, van hier. Nee, ik ga het niet. Zit er hier in Jammer. Ik ga wel zo'n ding erop, alleen de route zit er net in. Nee, daarom. Dat is net vertrouwd. Hebben jullie meisje? Je bent toch? Ja, ben ik. Ben ik Sorry. Dat die niet. Ja, Riet. Nee, dat al weg. Ik ben de Rietfilm. Ja, dat is dat knippervaak. Ben die echt. Hey! Hoe is het? Is het mooi? Ja, we rollen hier mooi heen en jongen, en ik ging in de wereld. Prachtig, hè? Ja, weet je, jongen. Balkan omkreet. Dit is echt. Jawel. Ja, Ah, die man die ben alweer op paard, hè? ja, jong. Maar ik nog even al. Hè? Maar even die en de verder, hoe man het laatste, maar even rustig aan doen.